Tezüngmba number 335. Hymn number 435. Pai Tanela. Tsüngremi ken tenertem aser tangashirtem ajak moajang. Amangba purtem ajak dangi Yisu temeim salem abener, tanep tekülem nung ken ajanga jangratem dang temoatsü ngua aniogo, ken anirtem ajak dang kanga dang pelar, Tsüngremi moajang. Nüngdaktem kar yamai metet pelar. Yashi anogo taba tenzüker küm tatem meeting kanga junga agiogo. Sentong aika sarasadema arogo inti mungdang dangi abentsü jembiogo. Aser calendar nung aliba ama arogo inti mungdang December 1, 2025 anogo nung amongtsü. Taba multipurpose hall nung 9 baji, anepdang 9 baji nungi tenzüka agitsü. Arogobur ajaki sarasadema atar arua shilem agitsü ayongzüker. Dimapur Area Ao Baptist Pastors Fellowship, Pulpit Exchange sentong nung shilem agitsü Indisen arogo nungi sanüker Reverend Sendi Yangri anir parnok 11 Semetem Fellowship nung tendagi. Arogo ana longjemba nung temoatsü asütsü sarasadem nung yaritsü mepishir. Delhi Ao Baptist Arogo Silver Jubilee sentong nung shilem agitsü asen sanüker Reverend Kika Jamir, Associate Pastor oa lir. Sentong asoshi sarasadem nung asenok ajaki yariti. Tanü Ao Yimti Baptist Arogo nung asen arogo jabaso Mister Bendang Kümzük Jamir, Music Director asütsü installation sentong agidar. Aser iba sentong nung adentsü Mister Imtiaküm, Associate Pastor, aser Missus Arenla Imsong, Deacon, tenatoa lir. Sentong temoatsü asoshi, aser Mister Bendangba ministry takok asoshi, asenok ajaki sarasadem nung yariti. Tanü Missus Ajila Longchar, Women Secretary, Signal Fellowship nung shilem agidar, la asoshia asenoki sarasadem nung yariti. Tanü sentong ajak nung Tsüngrem temoatsü ngur aotsü asenok ajaki sarasadema atadi. Ni asenok ajak den Tsüngrem o ka yamai azünger. O kü nela Kibuba sangang, aser kü dak aliba ajak agi pa temeshi tenüng sangang. O kü nela Kibuba sangang, aser pa teyaritem tamadok. Shibai ne tai ajak adoker, shibai ne tashidak ajak aneptsür, shibai ne taküm kangla nungi alangzüker, shibai temeim aser taoji agi ne nem kurang semtsür, shibai tajung agi ne tejangraba tip temdaktsür, aji asüng ne mozü ama ne asangwa tanaben tasen kümdaktsür. Yisu Khrista nung temeim o jembir, toklang tenzüker, arogo choir aser yangi amangba purtem. Tanü Yisu Khrista takok ngur shia aruba Deobar, anogo nung koinaka adentsü aitogo, nenok ajak pelashishia agizükba den külemi Yisu Khrista temeim salem abener. Aser ano media platform balala ajanga koinaka tendagi nenoka maneni pela agizüker. Asenok ajak külemi longjemba ajanga asen kibur sentsüwangshidaktsüdi aser ano maneni pa külemtsü ayongzüker. Asenok ajak longjemer iba tekülem asoshi sarasadema temulungjang nung sarasadema mendita ibaji maneni ayongzüksemer. Asenoki iba tekülem tenzüka ken ka tendi, ken süngdangba 44, hymn number 44, Kotak Chubaji Külemang, lapoka lira asenok ajak külemi noktaker tendi. Tsüngremer temoatsü aser leniba meshizüka sarasademtsü N. Lanu Aier dang asendanger. Asenok den sarasademdi. Ajak madak takoksang ozü kümtetdakba Kibur Yisu. Iba temeshi amung nü anepdang, nü chirtemi na külemtsü. Nü temeshi kilembok nung onok koi naka longjemdaktsüogo. Kibuba, onok ajak külemi longjemer ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Kibuba taküm Tsüngrem, nai onok yamai anema tokjaka, atianutem aika, alishi timtem khuret balala bener, hospital balala nung, aser pei kidang, iba tekülemdak menung rasüta ayaku tena lir. O Kibur taküm Tsüngrem, onoki tanep parnok asoshi sarasademtsür, ne taochi takat talang süngdoka, parnok taküm shiadak kongshia, taneptsü ani süngzüka agüjang ni ta ne dang taochi meshija sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, iba tapa kübok nai moatsüba jala jabasotem koi naka, alima education bushiba lenmang balala nung süter, iba Dimapur yimti nung dang masü, India lima tesem balala nung prokshir, tongtibangsa parnok dang aika tatidang mapang lir. Nai parnok alishi nung anema tokjang, nai parnok nem shisatsü agüjang, aser parnoki inyakba nung takok tajung nai meküplokjang ta sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, tanü alima tensa kodang onoki meyipa reprangdangdir, ano koshia osang kakettem nung, aser media ajanga, alima tesem aika nung, menungnok ajanga, alima raksatsüba, taküm jenti samaba, tzümezüng atema, ano alima metsüngbanger talidak maka timatemba, anentsü agi yimti ajak anembanga tokba, ano Kibuba, mi lendong agi yamaji taküm teyong pelemba sama adoker, taküm tena akümlir tema, talidak maka, aika dang timtemba onoki anogo shia angur. Saka Kibuba, ozü Naga nunger kecha tajung balaka mali sür nung, nai asa, tanü tashi ozü Naga lima, item natural calamity ajak nungi kümzüka toktsüba asoshi, O Kibuba, ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Maneni dang, ozü Naga lima, nai oa panga, nai kümzüka tokjang ta mepishir. Kibuba taküm Tsüngrem, küm 50 jika tejaklen, onoki kodang meyipa reprangdangdir, ozü tapa arogo, ozü tsürabur, parnok ishika, sensak tia nung, nükse sarasadem bener, iba arogo yangra tenzük. Kibuba, nai parnok nükse tamang sarasadem agizükba yong, iba arogo nung, nütsüng jenti moatsü, ali taküm rongsen jenti moatsü, ano ajak dang alia, tanela nung takar jenti moatsüba arogo nai ajungket. Item ajak temoatsütem asadanga, ozü tsüraburtemi iba tapa arogo, missionary arogo asütsü makazüka ne dang azüngashi. Saka Kibuba, onoki aiben alima tashi temedak ranglokdang, alima kodang bushidang, O Kibuba, tsüsem mopung balala agi onok anokshitsüdang, Kibuba, onok item tamajungba tsüsem mopung nungi jembo alitsü. Onok taküm shia, onok kong aibelena lir, Onok kong metongpeperi lir. Arogo nung member taküm shiai, onok mi parabang danga, Kibuba ne dangi shilangtsü, nai onok nem tangatetba shisatsü apokjang ta, Kibuba ne dang taochi meshia sarasademer. O Kibuba taküm Tsüngrem, tanü ano iba sentong nung mendeni anir, shilem yimya balala ajanga, shirnokisa shilem agitsüba lir. Nai parnok taküm, ne tanela ainba nung ajungketa amshiangi. Aser Kibuba, onok tesenteper ajak temoatsü angutsü. Na anüng kishiba lapoker, ne Tanela Temeshi aloki, na onok den tena, iba sentong ajak nai bendanga kia moajang ni ta, ne dang taochi temoatsü meshia dang sarasademer, Kibuba saka nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tang ken ka ajanga Tsüngrem tenüng asangtsü arogo choir nem mapang lapoktsür. Kensü ola tajung agi telok ayongzükdang kanga dang pelar, Tsüngremi nenok taküm sempet aser kibongtem ano tali maneni dang moajangma. Tang tenlatsü, tenla meshitettsü atema mapang agütsür. Tenla kar yamai zünga metetdaktsür, Jabaso aküm senep jamir, Asüba Tepela tenla, sen 43, from Mr. and Mrs. Jungshi Manen. Asen Mission Director, Jabaso tajung ka moaja lir, iba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsür, tepela tenla pela agizüker. Sarasademer. Kibuba Tsüngrem, temoatsüba Tsüngrem, kechisarena ajak na nungi lir. Kibuba onok taküm, nai moatsür, nai anüker, aser Kibuba onok aolen ajak Kibuba nai anir. Item ajak asoshi Oba onoki nenem tenüngsang agütsür. O Tsüngrem, ali teka mapatem nungi, pei ajangtetba nungi, aser nai moatsübatem, kechisarena ajak, taküm moatsüba, jabaso moatsüba, aser kari moatsüba tenla, aser yamaji Oba kechisarena nung Oba nai kümzükba indang, aser ne temoatsütem zünger mezüngdangba, Kibuba item tenlatem amangba purtemi teka nung ama alidang, Oba nai moajang, aser nai meshitetjang. Shirnoki tenlar Kibuba nai parnok taküm ano maneni moajang ta sarasademtsür. Iba tenla yagi ne mapa tulu inyaktsü, Kibuba nai tamshir teka meshitetjang. Tenüngsang agüja, Kibuba nem dang bendanga yuja, Yisu tenüng nung sarasademer, ne mulungdang sang. Amen. Asenoki ken ka tena tadi, ken züngdangba 129, hymn number 129. Ano, ken ka ajanga Tsüngrem tenüng asangtsü, tembartem in charge Sashikaba Aier tang mapang lapoktsür. Hello, hello. Tsüngrem o ajak sentong, Khristai ni angu, pai ni alangzüdang, pa temeim ni sangdonger, ni sangdonger, kechuba indang sangdonger, pa tushitsü koda tajung, pai alangzü kaki tongnung, menenti anung ikümtsü. Temeshi lenmang, mera tasen nung, tamang tia nung, tesangwa leni pa metet yong, ni pela lir, meim indangji ni sangdonger, ni sangdonger. Pa mapa indang kuli asütsü, koda tajung kü Yisu dang amanga, taküm akaidang, temeshi purtem, meim indang ni sangdonger, ni sangdonger, kechuba indang sangdonger, pa tushitsü koda tajung, pai alangzü kaki tongnung, menenti anung ikümtsü. Temeshi lenmang, mera tasen nung, tamang tia nung, tesangwa leni metet yong, par Yisu ni pela lir. Meim indangji ni sangdonger, pa metet yong, par Yisu ni pela lir. Meim indangji ni sangdonger, ni sangdonger. Tsüngremi ken atemertem ajak pa sentsüwangshi asoshi ano maneni ajungketa amshiangma. Ni asenok den ano maneni lai ka yamai azünger, Isaiah 40:27 nungi 31 tashi yamai azünger. Kü lenmang Kibuba nungi meyimpanga lir, kü ochiba kü Tsüngrem nungi oda südaktsür ta O Jakob, nai kechiba ashir, O Israel, kechiba jembir, nai memetet no, nai mangashi no, teti tatem maka. Tsüngrem Kibuba alima tatembangtem tianglusang, pa melular aser anisüta malir, pa shisatsü mebushijemtsü, telular nem pai ain agütsür, aser shiba tashi mali pai tashi tali idaktsür. Asangwertem lulatsü aser ania alitsü, aser asangwertem jungjunga laotsü, saka shirnoki Kibuba dang ata alir, parnok tashi tasen angutsü. Mongzütem ama tashikang agi atutsü, parnok asemtsü, aser anisüta malitsü, parnok jajatsü, aser melulatsü. Tang Tsüngrem o jembitsü, K. Sentitushi, pa nem mapang lapoktsür. Khrista nung temeim sentong lenir, tenzükertem, aser külem amangba purtem, ajak dangi Yisu Khrista temeim salem tulu abener. Tanep yangi noktaka Tsüngrem o ka lemsatsü asoshi, iba maongka tulu angu nung, kanga dang sarasadema, ajemalua, atendena, noktaka lir. Tsüngremer sentong tulu lir ta, kanga dang jangja jangja, tanep yangi mener, temulung nung nüktsü yima jeba mena lir. Tanep jembitsü asoshi ni renemba onük, Kibubai na senzüka yutsüdi ma, ta asüba onük ya jembitsü ni mebilemi liasü. Tanga onük ka dang jembitsü ni bilema liasü. Saka kü mulung nung iba onük jembitsü asoshi kanga dang arunger, kanga dang tajungshiba arur. Anungji ni iba onük ya renemogo. Aser yangi sentong lenir ya tetenzük nung tenüngsang ken 103 zünga tenzükogo. Kü sermon to yangji ajak lira. Choirtemi, ni kümzükang, ni kümzükang. Kibuba kü tashi, kü jenokdak ta ken tenogo, yangtua ajak keta lir. Tsüngremer sentong ka liasüdi. Iba ya ajanga tanep karbo temoatsü angutsüdi. Ni kü taküm kuli ashitsü asoshi ni merenemi dang aru, ni mebilemi aru saka kü mulung nung jeba iba kü taküm kuli ashitsü asoshi ni jepdaktsü nung ni lemsateper. Ni meteter karbo yangi kü lanua kü taküm metetertem karbo mena lir. Ni iba ya yangi noktaka jembitsü sabo masü asü. Kanga dang samarua indak. Lanua nungi Tsüngrem nem takümbo bendanga agütsü saka samarua lia arogo. Ni asoshi ketsü anüngdang takdang shibanger nüktsü yima ajiba ni bilemteter. Iba mapangti atalatsü sar bilem. Lai yamai sarasademaka melenshitsü, memelenshitsüjibo kü mulung anungji la sarasadem yabo amajok dang ago ta dang atalatsü ni repranga liasü. Temeim amangba purtem. Saka iba sarasadem amajok maküm. Kanga dang samarua aliba mapang iba yangi Dimapur nung college azüngba mapang. Iba tenlaki ya teyangludak mapang ka liasü. Tanü asenok mena aliba ama ya masü. Item wall tem ya ano meyanglui dang teyangludak mapang ka. Aser college nungi class bunk ser jajaba mapang kena noko metemer ka kena iba tenlaki telung yagi aita iba temaka nung senzüba mapang ka ni bilemteter. Chia jemer liasü, saka iba pulpit nung ya tua nokdaker, Tsüngrem dang ni kü temulung agi sarasadem. Kena nokobo ni yangi nokdaka jembitsü ko ta Tsüngrem dang sarasademba ni bilemteter. Samaru saka kü temulung taroktiba nung Tsüngrem tenzüktsü asoshi tejangraba bu liasü anungji ni kü nem iba maongka agüjang mano ta Tsüngrem dang sarasadem aser atangji nung Tsüngremi kü nem iba langpang nungi nokdaka Tsüngrem ko liasütsü mapang aiben moatsür tanü mezüngbuba yangi devotional sentong nung nokdaka Tsüngrem ko liasür. Tsüngrem tenüng asanger. Tsüngremi asenok sarasadem aser asen tejangraba ajak moatsür ta. Kanga dang jangja jangja. Ketsü ni asoshi sarasademba Tsüngremi melangtsü aja, yabo mapang indokba dang aja ta atalatsü ni bilem saka 2003 January ita ter anogo iba sarasadem Tsüngremi langzüba kü taküm ajuta Tsüngrem nung bendanga tanaben agütsüba Tsüngrem tenüngsang nokdaka lir. Lai, sentong aniri lai, Isaiah tapu 40, tukong 27 nungi 31 tashi züngogo. Ni iba lai ya lepshia mazüngtsü, saka nenoki mulungra iba lai Isaiah tapu 40 tukong 27 nungi 30 ji lapoka lira kanga dang tajung asütsü. Aser ni mapang shia iba nungji arua jembitsü aser lai Bible study ama laitemji asenoki bushia aotsü. Asen taküm nung tamakok, nükjidong metongtetba, tebilemba metongtetba, takineba mungutetba mapang asenoki ajangshir. Business nung tesama ajuruba, aser sensak tia yaiba mapanga asenok taküm nung ajurushi alitsü akok. Ano, tsüraburtemi ya, chirnurtem asoshi sarasadema arur, saka chirnurtemibo mapa mangui, ano tamakok, takok munguteti, aruba tia nung shisa bulua alitsü südi. Iba ama, ne khurettem bener sarasademaka, telangzüba mangur, ya kechiasü ta, timla sama aliba mapang taküm nung ashiko karibo ajurushi alitsü akok. Item ama mapang Tsüngremi kechiba, kechiba, ya kechiba, Tsüngrem kong ali ta tasüngdangba nung, asen temulung sünger, temulung nung tasüngdangba agi sünger asenok alitsü südi. Tanep asenok den azüngba Isaiah tapu 40 tukong 27 nungi 31 nungji ajemdaker, Kibubai na senzüka yutsüdima ta asüba onük nung asenoki külemi shisadangtsü. Asen taküm nung tangar dang melemsatetba, meshitetba tebilemtsü khuret ajurushidang, asen sarasademba telangzüba mangudang, aiben teimla samar, asenok tamakok nung frustration nung aser depression ya iba asenok tekolak aser temulungjang ajunga nung shimak shimaka dang mang manga dang tepela mungutetba mapanga asenoki ajangshi alitsü südi. Karibo pei taküm mapa yoi süsüta süa pei taküm samaba alir. Karibo item tia tensa nung, temesüba chiyongtsü nungi tepela angutsü asoshi meranger. Saka tepela manguteter. Karbo item tia tensa ajurushidang, kibonga lusa lushitsüsa raksatsüsa ajurushiba mapanga ajurua litsü akok. Anungji item tia tensa taküm nung ajak arur. Item tebilemtsü khuret ya kanga dang personal lir. Alima nung shinga mali ama, na kija dang pei kija idang iba ya khuret ya bener, tangar dang bilemsateti, na kija dang abener ama aliba tia nung alitsü südi. Anungji ni tanep iba onük ya kanga dang personal sa, Kibubai na senzüka yutsüdi ma ta bener arua lir. Tanep iba Tsüngrem o anga lir ajaki, Tsüngrem o ya senden kechi jembir ta sarasadema anga alitsü asoshi aser asenok ajak temoatsü angutsü asoshi, mezüngbuba nung ni ayongzüker sarasademdi. Tianglur Tsüngrem, ni metemsüa saka Kibuba, ne osang bener, ne teimla o bener, Kibuba ne dang ne tenüng nung noktakdang, nai ni süngdakjang, nai ni meshitetjang, onok madak ne Tanela Temeshi aina longda ne ket nung bendanga yutsü sarasademer, Kibur nai mulungba madangsang. Amen. Isaiah ainker ya Jerusalem yimti nungi lir. Isaiah kaket rangben ya pai züluba kaket masü, saka lai putishirtemi ashiba jagi, iba lai Isaiah kaket ya shilem asem sülemsa lir ta shir. Mezüngbubaji, Isaiah tapu 1 nungi tukong 39 ta shi nungji, iba dang ya First Isaiah ta ajar. Aser iba ya Northern Kingdom nung Israel pur madak Assyria nungeri yimsü asüba mapang, BC 74 nungi 71 tsüngda nung züluba kaket lir ta ashir. Tanabubaji, tapu 40 nungi 55 tsüngda dang ya Second Isaiah or Deutero Isaiah ta ajar. Aser iba ya shibai züluar tejangjabo memetet saka Nebuchadnezzar chubai Babylon pa nung pa yimsüsüba mapang, Southern Kingdom, Yihuda yimli maker Jerusalem tenlaki, aser Jerusalem yimti raksatsür Babylon limai Israel purtem pua bener aoba oa aliba mapang nung, BC 550 nungi 539 tsüngda nung Isaiah iba kaket zülusang ya, Babylon tepokdak nung lia iba kaket ya zülua ta shir. Tasembubaji tapu 56 nungi 66 tsüngdang ya, Third Isaiah or Trito Isaiah ta ajar. Ashiba agi iba ya, iba shilem ya, iba Third Isaiah ya, BC 538 nungi 515 tsüngda nung Persia yimli kübok Israel purtem Jerusalem bushia tepokdak nungi meyipa shilangba mapang ainker telok kati züluba ta shia lir. Tanep asenoki shisadangtsüba, asenoki shimtetba lai Isaiah 40:27 nungi 31 ya, tanabuba Isaiah, Babylon lima tepokdak nungi züluba kaket nungi asenoki shisadangtsü ta, asenoki iba tangatetba nung asenoki iba lai bushitsü tenzükdi. Isaiah 40:27 aser 28 ya o atetba jembiba. Telok ana, mesüra nisung ana, o atetba jembiba yimya ka nung, disputation format nung iba lai o ya zülu. Iba o atetba ya Israelpur aser Tsüngrem na tsüngda jembir ka ama Isaiah kaket zülur jagi zülua asenoki angur. Mezüngbuba nung, the complaint. Kechi complain benaru? Iba o atetba, o ashishiteba atetba nung ya kechi complain benaru ta süra bangla, tukong 29 nungji Israelpurtemi Tsüngrem anema complain asübaji yangji shia angutsü. Kü lenmang Kibuba nungi meimbanga lir. Kü ochiba kü Tsüngrem nungi oda südaktsür ta complain asübaji asenoki angur aji. Koba tetezü, Kibubai kechiba kü timtem mangur, kechiba kü nem temeten maketsür, kechiba ya tashi onok timtemdaktsür ta Israel purtem indang complain ji liasü. Tsüngremi joko onok amadokasü, Tsüngremi onok repranga maliasü ta küm 670 tashi bendanger kübok tepokba nung yamaji rishikang shia, kechiba Tsüngremi pa nüburtem dang aochia mebilemer, kechiba mekümzüker ta Tsüngrem dang tasüngdangba aika bener aruba asenoki angur. Israel purtemi Tsüngrem dang yamaji complain asübaji, Babylon tepok dak parnok kechi tia nung, mesüra parnok timtema koma liasü ta asenoki reprangdangtsü aser bilemdangtsüji kanga dang nüngdaka lir. Anungji parnok life in exile, tepokba nung alidang parnok kechi tia nung liasü na ta asenoki reprangdangtsü. Ni iba parnok tia nungji asem bener lir, aika dang lir saka asem dang asenoki reprangdangner. Mourn for the destruction of Jerusalem. Jerusalem yimti raksaba asoshi mangayimba, struggles they face, parnok timtem koma rishikang shidaktsü, timtemdaktsü, loss of identity and culture. Parnok ayak aser sobaliba samaba item asem indang reprangdangtsü. Mezüngbuba nung, Jerusalem yimti aser tenlaki raksaba asoshi mangayimba tia nung parnok liasü. Yihuda nunger yimsü nung Jerusalem tenlakiji kanga sentsüwangshia metsüngareta Yihova Tsüngrem külema arua liasü. Saka Babylon nunger yimakeri iba yimti tebur tajung iba merena aliba keni aoi küma rongtoktsü. Aser kanga dang merena aliba temeshitiba tesem koba nung Tsüngrem alira ta parnoki amanga liasü. Iba temeshitiba tesem, iba tenlaki rongtoktsüba, iba tia nung parnoki, iba teraksa asoshi, yimti teraksa asoshi parnoki mangayimba asenoki angur. Tanabuba nung, tepok daki bener aoba parnok timtem tekangshirtem, struggles they face. Itemji asenoki reprangdangdi. Jerusalem aser Babylon na tsüngdaji kilometer 1000 shi lir, tepila iteba lir ta ashir. Tepok daki bener aortemji, iba lenmang tepiyong merangsen agi alener, anogo sa anogo, tsükchiri meketbanger, sepaitemi meketbanger, züka mershia tetsüng agi jaja aoba asenok dangi nükla dangi arur. Parnok timtemba, parnok kangshibaji asenoki Yeremia tapu 39 aser tapu 52, item laitem nungji Israel purtemji koma kangshia liasür na ta asenoki kanga dang junga item nungji kuli angutsü. Parnok Babylon lima tonger Kebar ayongküm nung parnok lidaktsü. Aser rishikang shia parnok nem mapa inyakdaktsü. Aser parnok inyakba yari ta magütsü. Aser parnok atala jembiba asenoki lai kulitem nung asenoki angur. Tenüngsangken 137 ji asenoki yangji repranga, yangji pelatepang aser Zion ken ka tenyuang ta ashiba asenoki angur. Temer tepuokertem, parnok tepuokertem, ajuta sepaitemi merenshia atala ashiba. Bendanger lima nung koma ken ka tentettsü, Tsüngrem nung sangken tentettsü ta asenoki ken atener aser iba lai nung asenoki azünger. Parnok kangshia, rishi kangshia timtemdaktsüba dang masü, parnok dang nungi tax talidang saruba liasü. Aser iba sülenji loss of identity. Par Yihuda nunger ayak aser sobaliba ajak samaa ama tokdaktsü. Yihuda nunger yimsü ozüng takang, amungnü meshiteta yuba, anogo nung asem mesarasademba, aser lumiba, item ajakji mepeshitettsüsa aküm. Aser parnok Babylon nunger sobaliba den mezübelanger, Babylon nunger oshi aser yimya liba liru den parnok mezübelanga, parnok identity, parnok ayak sama daktsütsüsa küma adok. Anungji iba ama timtem tekangshi aser talemba tia nung alidang, Israelpur jagi, aya, onok ya shimtetba purtem aja, Abraham chirtem, Abraham metsü aja, Tsüngrem den tezüngzüktepba akaba kin aja, kechiba yamai tiamatemer, kechiba yamai kangshir ta complain asüba Tsüngrem dang, iba nung timtem tekangshi asoshi complain asüba, nai ama doka na ta Tsüngrem dangi complain asüba asenoki angur. Tsüngremi joko ama dokogo aser pai onok bilema malia, mi mangura ta asüba iba Isaiah tapu 40 tukong 27 nungji angur. Tanabubaji, iba complain sülenji, complain asüba sülenji, the refutation. Nunga masü ta langzübaji asenoki angutsü. Tukong 28 nungji Tsüngremi Israelpur dang nenoki bilembaji masü ja ta langzüba. Nai memetet no, nai mangashi no ta langzüba indang asenoki yangji shia angutsü. Yangi Isaiah-i shinübaji, Tsüngremi nenok aser ner nüburtem, ner tetsütebu, ner tsüraburtem, Egypt alar tia nungi anitetba nenoki memetet o. Tsüngremi Israel nübur dang meimba, nenok dang ajungba, nenoki mebilemteter no ta Tsüngrem ta, tasüngdangba ka asüngdanga asenoki angur, Israelpur dang. Iba sülen tukong 29 bi nungji Tsüngremer, at the nature of God, Tsüngrem yimyatem asenoki kar shia angutsü. Tsüngremji tatem maka Tsüngrem, the eternal God. Tsüngremji tiyanglur Tsüngrem, the creator God. Tsüngremji mulular pa tashi tulu ta, the omnipotent God ta shiba. Tsüngrem ajak metetsang shisatsü ajakji asenoki pa shisatsü azükji asenoki rajemtsü makoktsüsa Tsüngrem ajak metetsang, the omniscient God ta asüba Tsüngrem indang noksatemji yangji kar asenoki jembia angutsü. Yangi Isaiah-i Israelpur dang shinübaji, asen Tsüngremji kanga dang tashi tulu, aser ajak madak ajak, tsüngremtem madak Tsüngrem, aser Tsüngrem ka dang ta pai shinübaji. Anungji, kechiba asenoki Tsüngrem dak tamang maka ya litsüba ka? Kechiba asenok teimla sama alitsü ta Isaiah-i Israelpur dangji ashiba asenoki angateter. Aser tasembuba nung, the oracle. Complain asü, refutation, masü ja, nunga ja, Tsüngremji meimer ja, Tsüngrem tashi tulu ja ta shiba sülen, Tsüngremer osang ka, the oracle aruba asenoki angur aser ji tukong 29 nungi 31 nungji teimla osang ka shiba asenoki angutsü. Tamasa asenoki tukong 30 ji reprangdangdi. Tukong 30. Yangji ashibaji, asangurtema lulatsü, ania akümtsü, aser laotsü ta ashiba angur. Koba tetezü, meimchir tashiji amajok. Asen shisatsü, asen akaba rongsen, item ajak amajok, aser tazüngla ka dang Tsüngrem medeni, aseni merangdangba ajakji amajok nung inyaker aser amajok nung merangerba ka dang. Aji asünung, tukong 29 aser 31 nungji, Saka shirnoki Kibuba dang ata lir, shirnoki Tsüngrem tashi nung metaloker, shirnoki Tsüngrem jak bushir, Tsüngrem dak teimla ayur, parnok tashi itaktsütsü. Tsüngrem tashi nung jajartem, ania makümtsü, melulatsü, saka mongzütem ama, temaba, temabai yimatutsü ta ashiba asenoki angu. Asenoki ken nunga, pa dang ata lirtem tashi tasen angutsü, mongzütem mesüka temaleni yimatutsü, jajadang melumitsü, asem yong melulatsü ta, jajadanga melulatsü, asem yonga manitsü ta asenoki atener. Tsüngrem tashiji, yamaji, tasen kümshidaktsür. Ania malitsü, pelema malitsü, saka asen tashijibo, asangur tashi itba mapanga laoba ama, tashi sama adoktsü kodi. Tashi midi küma adoktsü kodi. Tsüngremji dang asen tashi akodi. Aseni merangdang Tsüngrem medeni inyakba merangba jibo ama joko akodi ta asenoki Tsüngrem o nung jagi angateter. Temeim amangba purtem, iba lai Tsüngremi asenok merepranger ama ka, asenok sendok ama ka bilema liaka masü ja. Tsüngrem temeim nai memetet na, Tsüngremji tashi tuluka ja. Tsüngremi na anitsü ja, nai dang Tsüngremji bushia arura Tsüngremji tashi tuluka ta asüba tangatetba denji. Asen taküm nung asenoki ken reprangdangdi. Asen taküm nung reflect asenoki ken reprangdangdi. Taküm nung teimla samar aliba pur kar aliasü. Shisa pulu khuret agi neneter kar aliasü. Tamakok, tesama, aser timtem agi meneper, o, ni makaka, ni ojang ani ta na aliasü. Tangar den melemsatetba, tangar dang meshitetba, khuret agi neneter ayip majanger asü. Chirnur asoshi tebilemtsü, kibong asoshi rongsen lenmang, makamait sensak tia asoshi tebilemtsü. Tashidak agi meneper, taneptsü aginer, saka taneptsü mangur. Temenen talemba nungi salaner. Temesüba aji ajemba talemba nungi nechi oner, saka makoker. Item ya dang masü, taküm nung tebilemtsü khuret balala aika dagi, taküm shia nung yimya balala agi item tebilemtettsü khuret agi asenok neneter lir. Aiben asenoki tangar dang nungibo, kü kiyonger dang nungibo ta metemdanga, parnok dangbo ni tajungba aja, nibo sentepia teti aor, nibo teti sarasademer, nibo bendanga agütsür nung. Saka kechiba Tsüngremi kü sarasadembo melangzür aka, kechiba kü timtem Tsüngremi mangur aka ta bilema alitsü asüdi. Asenoki asen sasa tajemrepba tia, tekübokba tia, asen sasa nibo tangar dang nungi matoksa aja ta mezüngshiba outcast ka ama bilemer. Aser tanem tanemi Tsüngrem nungi atsüngzüka talangka pila aor. Tanela nung remsüba kümer, tezü danga azü mesena akümba tia ajurushia alitsü südi. Timtem khuret aser ano maksü, kar asoshibo maksü tiagi pei sasa atsükoker, atsükoka toker, Rom taktang ka nung, na kija dang shibanga toktsü ama, mentally stressed, sü frustration, depression nung, Külen yanga taodak maka alitsü akok. Ashiko, karbo, tema nungbo, nai asaya mene, tamasa iba jagi tangarbo pelatepdaktsür. Saka telungtiba nungbo, taroktiba nungbo, ne mulungjang nungbo, nükse yamajiba aliba pura alitsü akok. Tanep Tsüngrem o ya shibaji, o adianu, Tsüngremi sendoka mali aja, pai ne khuret, ne shisabulu, ne tebilemtsütem, ne takineba, ne nüngdakbatem ajakji Tsüngremi meteta lir. Asen Tsüngremji ajak takoksang, ajak metetsang, ajak yanglusang, kiburtem madak kiburji lir. Anungji Isaiah 43 tekong 4 nung Tsüngremi ashir, kü tsüngdang na senti. You are precious in my sight. Na ta shia angutsü. Ne nüktsü ayimba, ne sarasademji Tsüngremi ka ana ta zünga ibaji account aser. Temeim amangba purtem, asenoki ya meteti, Tsüngremer mapang ka lir, aser aji teti mapang tetemsü lir, right time nung dang alir, delay a masü, ahead a masü, saka right time alir. Pa tenangzükbaji menua alir ama, saka ataloktsüsa ta Habakuk tapu 2 tekong 3 nung asenoki shia angutsü. Menur ama, saka mapang shitak, Tsüngrem asoshibo aji mapang shitak nung. Adianutem, asenok temulung ajema melili. Tsüngremi na kodanga senzüka meyutsütsü kechiyong pai ashir, na kanga dang senti aja, ne taküm ya kanga dang senti aja. Aser Tsüngremer tetemsü mapang nung, mapang shitak nung Tsüngremer tenangzükbaji ataloktsüsa, nai arema dang, tamang ka dang, tali bendanga kecha, tali ano tali ajemalua yimla sarasadema liang mano ta ashir. Nenok tepelemer aser kuri tabener ajak kü dangi arung aser ni nenok nem anisüngzük agütsüdi ta. Tsüngrem dak dang metaloker asenoki atadi arung. Asen tashi dak masü. Tsüngremji dang ako ta asenoki angateter. Asenoki teti temulung nung mai mai alitsüba kaji, alima tashi meimchir, tashi shisatsü aser rongsen asangur, tashi iter, lulaba aser lawa tokba ama akümtsü saka Tsüngrem dak dang asenok metalokdi. Anogo shia, ne mapa ajak nung, ne mapang ajak nung, Khrista teka nung metaloker, metaloker, timtem ajak nung kümzüker, metaloker, Khrista teka nung metaloker ta, Tsüngrem dak metaloker. Asen tashi nung masü, Tsüngrem tashi nung metaloker asenok jajadi. Tatemsa, tanep tang tashi nung jembi aruba nungji, asenoki taküm nung timtem khuret ajangshia liaka, item ajak nungji Tsüngremi asenok mesentekwar ko ta angazüka arogo. Saka ano külen meyipa reprangdangdi. Joko tatem leni arur aser tatemer, külen ano other side ji asenoki ken meyipa reprangdangdi. Adianu karbo, kecha timtem majurushir. Mesüra anüng abonga kecha mali, pei kechi nüngdaker ajak angur, aser pei kechi bilemer ataloker, kechi sentong yanglur item ajakji ataloka aor, kecha tebilemtsü khuret maka ta aliba pura, alima nung ya karbo sa lir sünya. Saka timtemer Tsüngremi mesendoki repranga aliba amaji, jangratema alirtemja Tsüngremi ngudar akoya. Tsüngremi reprangdargo, aja sendoka maliago. Na jangratem nung, ani sünglok nung, Tsüngrem sendoker, pei sasa alir ama liaka, ne mapaji Tsüngremi mangur ama bilema, pei senütsü süa, temenen lenmang nung jaja liaka, ajia Tsüngremi mesendoki dang ano aji angudar ja. Anungji adianu, na asoshi Tsüngremer mapangji arutsüsa, pai naji mangur ta anati mebilemli. Anungji Tsüngremer terasabaji marudang arung, asenoki sodaka aliba temenentemja asenoki toktsür, Tsüngrem dangi meyipdi. Tsüngremji dang asen jenokdak, Tsüngremji dang asen tashi. Asenokbo tazüngla aoi ka dang ako, kecha asütsü majungba taküm ka dang ako anungji Tsüngrem nem dang bendanga agütsüdi ni ta tayongzükba, na shisa bulua teli mano ta, ne tia ajak Tsüngremi ngudargo, Tsüngremi na mesendokogo ta tayongzükba oa agi ayongzüker. Tsüngrem o tangashir ajak Tsüngremi maneni moajang. Tsüngrem o tulu ajanga telok ayongzük nung kanga dang pelar. Tsüngremi na taküm kibong aser wadang ano tali maneni moajangma. Asenoki ajaki tatem küma ken ka tendi, ken züngdangba 133, hymn number 133, lapoka lira asenok ajak külemi noktaker tendi. Sentongtem ajak takokba nung lenaniba asoshi, asenok ajak kidang Tsüngrem tenüng sanga sarasademdi, aser iba sarasadem tembangtsü asen o jembir dang asen danga atar, asenok ajaki külemi dang sarasademdi. Tianglur Tsüngrem, onok tazüngla aser aoi ka dang, onok ajungli ka nung tangua poktsüba dang, onok taküm madak na kibur, aser najisa tashi tulutiba ta onoki ne dak dang teimla ayura, teimla samar alidang Kibuba, na ozü teimla, tashi media alidang na ozü tashi, aser Kibuba onok nai sendoka maliago. Kibuba nai yangluba ne chirtem asoshi nai teti bilemer nai onok asoshi anep alurago. Anungji Kibuba tanep onok rongnung timtem khuret shisa bulua agi bener, teimla makaya lir shi asoshi nai teimla ola tulu inoktsü nungji, iba teimla ola bener onok senshidang, Kibuba ajuda nai onok taküm shia nem tashi tasen agüjang, aser onoki teti ne dak metaloker litettsü yariang. Tang onoki ne tekülem ki toktsür onok senshia lidi, na mesenshiba tanelaki onok ajak madak nüka lir. Onoki ano tarutsü anogotem nunga ne nüngsanga na külemtettsü, ne nüngtushitettsü taküm mapang tajung nai moajang mano ta ne ket nung bendanga yuja sarasademera Kibur nai mulungba madangsang. Amen. Aser.